Сарсыарда аайы Сунтаардаах ЖКС механига Альберт Иванов суоппардарга, тырахтарыыстарга путевка суруйан биэрдэ да, уолаттар араас сиринэн үлэҕэ туруналлар. Холобур, эдэркээн суоппар Яков Прокопьев хас да эбийиэктэн убаҕас хаалыыны оботторор. Онтон Байбал Һүөдэрэп социальнай эбийиэктэргэ уу кутар. Сунтаар гопсан икки аатымнахпыт, 25 объектаахпыт. Ону улаатта где-то 12 объект бар. Видео Селит ити суопсайдаах олору хааччыйабын техническай водаатынан уонна хирургия балыыһа натяжнойнаан бу десаттар икки десат кыталык ньургуһун десат натяжнойунан эмиэ ЖКС тэрилтэтэ улууска алта хочуолунайдаах, онтон хаамай улахана хирургия балыыһатын оттон олорор. Уруккута бу быраҕыллан турбут баараҕай дьиэ, ону өрөмүөннээн хочуолунай оҥорбуттар. Аҕас буолан үлэлиибит, химиэнэбит эриккилиибит икки буолан. Хэттэ объектаахпыт бии. Уонна бу кууккаҕа биир КАМАЗ оттобут. Быйылгыттан ЖКС тэрилтэ уу ыраастыыр ыстаансыйа туруоран тэрилтэлэргэ, ыалларга ыраас уу киириитигэр үлэлэһэр. Ну, оттесной бут. Быйыл хаҥа тардыллыахтаах ити уопсайдарга. Билигин пока хирургияҕа биэрэн турар. Тоҕус хайысханан ититии, ууннан хааччыйыы, бөҕү тиэйии, уопсай дьиэлэри көрүү, онтон да атын ыытар үлэлэринэн олохтоохтор астыналлар. Биһи бу дьиэ олорбуппут уон уон сыл бүтэһигиттэн. Ол тухары уу быстыыта суох, сылаас уу куруук баар. Оттуллуута үчүгэй. Тэрилтэ нэһилиэнньэ күннээҕи олоҕун кыһалҕатын быһаарарыгар элбэх үлэ ирдэнэр. Переселение дьиэлэр тутуллаллар, хаҥа объектар, школалар, садиктар тутуллаллар, онно оллаана олох-дьаһах өҥөтө наада буолар. Онно хөпкө тайанаммыт биһи бэйэбит услугабытын предлагайдыбыт. Дьоҕус урбаан тэрилтэ бу курдук бэйэтэ бэйэтин дьаһана олороро кэрэхсэбиллээх. Биһиги устар бөлөхпүт кэтээн көрүүтүнэн уолаттар үлэбитигэр үөрүүннэн кэлэбит дииллэрэ да оруннаах. Кытаатыҥ, өссө сайдыҥ. Мария Кавлянович Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар.